Breaking news. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Twitteror lekké dibo óile honnúa, Bormar de asé, Human Rights or de asé director, UK mazé táke de, UK r area. Mark Farmaner zibá nam. Rohingya koumolla de asé íba leké de ekkán important asé message area. Zibá niki RSO asé, furana zibá RSO criminal group zibá asé, íba Rohingya koumolla ham goré de group no. Íba de asé Rohingya koumor refugee ókkolottu de asé dhahañti goré de, Rohingya koumore zeto dóilla zulum ókkol asé, ín goré de group. Rohingya koumore su háibolla, Rohingya koumore dhahañti goríbolla, Rohingya koumor ham goríbolla no. Sádde tuáñra íbare support no goríyo. Íba Rohingya koumor mosálaré hál goríbo de no. Íba Rohingya koumor oinno tonzimor dóilla tonzim no. Campaign goríyore de asé, toiyari goríyore de asé, Arkanot zaiyóre jihad gorí no fare fán ínore báñgi dibálla. Toi íba de asé boinné de RSO r group, dhahañt group, en hoiyóre de asé hone hoódde. Bormar zibá niki director human rights or asé, íbaye hoódde. Onora cúndor gorí aró lamba gorí lekké. Onora fori sóna. Arkan Rohingya Salvation Army re onora bura ará hoódde zun asó, onora nize nize báfi só. Dhahañt, zalem, katel, íbare de asé dúiyore koumor muntu aníbolla soódde, íbare de asé hondilla leké só. Afganistanor mujahed ókkole lekér, mor báiyain, beci lamba lamba gorí. Hoódde, age de asé Arkanor musolman ókkol hoóde Mog ókkole marer, hóbor ín fúnile mottor hoóde beci ferecani goittám. Ehón de asé yían de asé hál ói giyé goi, yían ar de asé ferecani gorá no foribó. Yá de asé kúci lager. Arkanor Rohingya musolman ókkolor hóbor fúni ehón de asé beci kúci lager. Hoóde Arkanor mazé zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé, ín lekédde hone? Dhoóñr dhoóñr de asé mujahed ókkolor head ókkole, ún de asé ehón hókumot boinné Afganistanot. Ítara lekédde. Hoóde ehón Bormar mazé Arkanor Rohingya musolman ókkole mujahedor sordar zibá niki Abu Ammar Jununi asé, íbaye de asé Buddhist ókkolore beca beci maijjé. Ar íba de asé fura duniyar musolman beggúnore ki diyé, dawot diyé.